Je remercie l'Institut français d'Égypte à Alexandrie de nous accueillir pour nous donner l'opportunité de présenter les formations françaises et en particulier les formations qui sont proposées au niveau de l'Université française d'Égypte, donc qui est localisée à El Chourouk, c'est-à-dire dans le Grand Caire. Et nous avons exactement 7 formations à proposer, et donc on va essayer, dans les 20 minutes qui viennent, de vous présenter ces 7 formations, de façon à ce que vous puissiez après avoir une petite dizaine de minutes de questions pour répondre à l'ensemble des questions que vous pourriez vous poser sur ces formations qu'on propose. Donc, l'Université française d'Égypte, comme je vous l'ai dit, est une université. C'est une université de statut particulier, puisque c'est une université dite Aléa, donc sans but lucratif. Les propriétaires de cette université étant le gouvernement égyptien et le gouvernement français. Et donc, on a une histoire assez longue, puisque l'Université française d'Égypte est une jeune femme de 20 ans. Elle a été créée en 2002. Cette année, on fête exactement les 20 ans. Mais elle a connu une cure de rajeunissement en 2019 avec un nouvel accord intergouvernemental entre le président Macron et le président Al-Sisi, donc qui était un accord gouvernemental pour revivifier cette université et surtout lui donner des moyens supplémentaires. Et on verra à travers ces moyens quels sont les outils qui ont été rajoutés à l'université de façon à augmenter son attractivité. Donc, bien évidemment, comme nous sommes, je dirais, comme notre propriétaire est le gouvernement français, il est bien évident que l'ambassade de France en Égypte est un support très très constant de toutes nos actions et de toutes nos promotions dans toutes les formations que nous proposons. Et c'est donc, on s'appuie beaucoup sur Monsieur l'ambassadeur pour être le porteur de nos formations et de nos promotions. Alors, notre mission, elle est simple. Elle tient en 3 adjectifs. Former en Égypte des leaders trilingues, sensibles, créatifs et responsables. Alors trilingues, pourquoi? Simplement, vous êtes tous nativement arabophones. Vous êtes tous normalement soit anglophones suivant votre formation, soit francophones suivant votre formation. Notre but à nous, c'est de vous amener à un niveau de français, si vous êtes francophone, de C1 en fin de 3e année d'université, de B2 en anglais, et l'arabe, bon, on suppose que vous êtes déjà C++, parce que c'est votre langue maternelle. Donc, pourquoi est-ce que c'est important pour nous d'avoir ces 3 langues qui soient parfaitement maîtrisées? Parce que simplement, c'est une observation géographique. Si vous regardez l'Égypte et sa localisation, si vous regardez par-dessus la mer Méditerranée, il faut quoi? Si vous voulez faire du commerce ou travailler avec les gens de l'autre côté de la mer, il faut maîtriser l'anglais et le français. Si au contraire vous vous tournez et vous regardez vers l'Afrique, si je regarde vers l'Afrique, pour faire aussi du commerce et faire du business, il faut quoi? Il faut de l'anglais et du français. Et encore, si maintenant je me retourne vers le Moyen-Orient, si je veux pouvoir travailler avec le Moyen-Orient, il me faut de l'arabe. Donc si vous maîtrisez l'arabe, l'anglais et le français, il est bien évident que vous allez avoir des centaines d'opportunités de travail parce que vous allez être la personne qui va faire l'interface entre l'Europe et l'Afrique, entre l'Europe et le Moyen-Orient, entre le Moyen-Orient et l'Europe, et ainsi de suite. Et donc nous, je dirais que notre réflexion est de dire que des étudiants de l'université qui sortent avec un très bon niveau d'anglais, très bon niveau de français, très bon niveau d'arabe, vont avoir un millier de portes ouvertes en termes d'opportunités de carrière. Ça, c'est sur le trilingue. Après, on a sensible. Pourquoi? Sachez que nous, ce qu'on veut, c'est des gens qui soient responsables. Ce sont des gens qui sont ouverts vers le monde. On ne vous demande pas une sensibilité à pleurer devant un épisode d'une série Ramadan. Non, ce qu'on vous demande, c'est vraiment d'être sensible aux autres, c'est-à-dire ouvert vers les autres cultures. N'oubliez pas que vous êtes appelés à être des interfaces. Donc, en étant des interfaces, il faut que vous soyez ouverts aux autres cultures pour pouvoir vous adapter et puis faire un peu la traduction, en fin de compte, des différents comportements. Et ça, c'est notre rôle aussi dans les 3 années, de vous rendre donc sensible à cette interculturalité. Créatif, ça c'est simple, on ne va pas reproduire ce que nos parents ont fait, ce qu'on veut c'est avancer, et si je veux avancer, il faut que je sois créatif. Et donc automatiquement, au sein de nos formations, il y aura des unités qui vont développer votre créativité à travers la formation ou à travers les activités annexes qui seront proposées par l'université. Et enfin, responsable, je dirais,
Vous le savez, mois de novembre, l'Égypte accueille la COP27. Responsabilité, responsabilité sociétale, responsabilité environnementale. Comme on a dit, on forme des cadres en entreprise, c'est-à-dire que vous allez avoir des décisions qui peuvent avoir des impacts sur l'environnement, sur l'écosystème. Donc on vous rend responsable. Il faut prendre ces responsabilités par rapport à vos décisions. Et c'est aussi le rôle de l'université de vous sensibiliser à ceci. Et donc, ces trois adjectifs pour nous sont importants: sensible, créatif, responsable, pour faire les leaders de demain. Et c'est un peu notre cahier des charges qui nous a été donné par les gouvernements français et égyptiens pour pouvoir former la jeunesse égyptienne à ces trois sensibilités. Alors, notre vision, c'est vraiment que l'UFE, l'Université française d'Égypte, soit le hub, donc le point de concentration d'un certain nombre de formations françaises en Égypte. Donc le but, c'est quoi? C'est vraiment vous offrir en Égypte des formations qui sont à l'identique. C'est vraiment une copie conforme de ce qui est fait en France. Copie conforme de ce qui est fait en France dans nos universités partenaires, et vous verrez qu'on en a un certain nombre, et on a un certain nombre de formations qui sont là. Copie conforme aussi, pourquoi? Parce que nous allons avoir, en plus de ça, on va vous proposer des diplômes français. Ce n'est pas un diplôme égyptien accrédité en France, c'est un diplôme français, mais accrédité en Égypte. C'est-à-dire que ce diplôme est totalement reconnu par le gouvernement égyptien, qui vous permet tout de suite de pouvoir entrer dans le monde du travail. Et donc ça, c'est un point aussi essentiel. Et on verra, ces diplômes sont à la fois français, mais sont à la fois européens. C'est-à-dire que la licence d'économie-gestion de l'Université de Nantes, elle est reconnue dans toute la France, mais elle est aussi reconnue dans toute la communauté européenne. Vous voulez continuer en master en Espagne, vous voulez continuer en master en Lituanie, vous voulez continuer un master en Pologne, votre licence française est reconnue dans toute la zone européenne. Ça, c'est le processus de Bologne. Donc c'est un processus qui a été initié dans les années 2000 au niveau des universités européennes, de façon à uniformiser les systèmes. Et, comme ceci, il y a une reconnaissance mutuelle. Vous arrivez avec votre diplôme français, mais vous pouvez candidater dans d'autres pays si vous le souhaitez. Ou en France, bien évidemment. Mais nous, ce qu'on vous propose, c'est vraiment, c'était la phrase de démarrage, c'est Study with friends in Egypt. C'est-à-dire que vous allez travailler et étudier comme si vous étiez en France, mais à Sherlock. Alors, point important, c'est bien les formations, mais qu'est-ce que je deviens après? D'accord? Et on va voir juste quelques exemples de nos alumni à ce niveau-là. Donc, qu'est-ce que je deviens après? Premier exemple, Mohamed Azalmi. Donc, lui, il a été diplômé d'ingénierie mécanique. Il a une fibre entrepreneuriale et actuellement, il est le président d'Afrilab, qui est, en fin de compte, une des plus grosses associations de start-up sur toute l'Afrique. Donc, vraiment orienté vers l'entrepreneuriat. Hicham Ezak, lui, il était diplômé de computer engineering. Il est allé faire une thèse en France. Puis après, il s'est dit, je vais peut-être changer, je vais m'ouvrir la tête un peu. Et le fait qu'il soit trilingue lui a permis, après, de repartir sur la diplomatie. Et donc, il a été en poste en Arabie Saoudite, il a été en poste au Cameroun. Et maintenant, il est deuxième secrétaire au niveau du ministère des Affaires étrangères en Égypte. Donc, vous voyez, le fait de vous mettre dans une voie, après, c'est des opportunités que vous allez prendre. C'est pas parce que vous faites de l'informatique qu'automatiquement, vous allez être un geek informaticien. Nokia, alors lui, Rami Faragala, lui, c'est intéressant. C'est vraiment un profil international. Un Égyptien qui fait des études donc, à l'Université française d'Égypte. Il continue après par un master en France, donc Mines ParisTech. Et il se fait donc embaucher par Alcatel-Lucent, qui a été racheté après par Nokia. Et il est envoyé en Corée du Sud pour implanter la 5G. Et actuellement, il est en train de faire la même chose. Et donc, il a été envoyé par Nokia aux États-Unis pour faire l'implantation de la 5G. Donc là, on a vraiment un profil totalement international. Un étudiant égyptien qui part en France, qui va implanter donc, une technologie quand même de pointe en Corée du Sud et qui va faire la même chose aux États-Unis. Là aussi, les trois langues et le multiculturalisme, sensibilité. Vous adaptez à la société coréenne, c'est, je veux dire, les codes ne sont pas les mêmes.
Donc, capacité à vous adapter, c'est toujours cet adjectif sensible, sensible à l'autre. Yasmine El Sayed, elle est diplômée de langues appliquées, et un point important, elle a monté sa propre entreprise de traduction, mais en même temps, elle est revenue nous voir, et donc, entre guillemets, on utilise son savoir-faire, on utilise son feedback professionnel pour enrichir nos formations. Et donc, elle est en train actuellement, en même temps qu'elle a son entreprise de traduction, elle fait une thèse à l'université chez nous, et elle donne des cours. Donc, on a vraiment des professionnels qui viennent apporter leurs connaissances au niveau de la formation pour vraiment avoir le monde réel et non pas seulement le monde théorique. Et ça, c'est un point important. C'est un point sur, quelles que soient nos filières, nous avons ce point de retour, c'est-à-dire des gens qui sont dans la profession et qui viennent intervenir au niveau de notre formation pour avoir la formation réelle et efficace. Sandra Medat, elle est donc aussi ingénieure en informatique et elle a été donc recrutée par Orange Business Services pour tout ce qui est implantation d'Orange au niveau de l'Égypte. Et enfin, Aya El Guerniani. Alors, Aya El Guerniani, vous la connaissez tous. Hein. Elle a été donc présentatrice lors de la Golden Parade des Pharaons et elle a été aussi donc présentatrice vedette du festival Algona à Elgona. Alors, comme je vous l'ai dit, l'UFE, jeune fille de 20 ans, qui a eu le droit à une cure de rajeunissement en 2019 pour donner la nouvelle UFE. Donc c'est quoi? C'est simplement un point, je dirais, une nouvelle structure et avec de nouveaux objectifs. Quelques chiffres. 1. C'était le 1er en novembre, nous avons donc tenu notre premier job fair. Donc on a réuni un certain nombre d'entreprises pour pouvoir les mettre en contact avec nos étudiants. Donc c'est ce que vous voyez ici. Ici, vous avez donc un aperçu des quelques entreprises qui étaient présentes lors de ce job fair. Et ces entreprises présentes représentent sur l'ensemble de l'Afrique environ 600 000 possibilités de travail offertes à ce niveau-là. 2. Double accréditation. On a une licence française totalement accréditée en Égypte. On a un baccalauréat en ingénierie égyptien totalement accrédité en termes de master par nos universités partenaires. Pourquoi on a gardé les baccalauréats égyptiens pour l'ingénierie? Parce que vous savez que pour devenir ingénieur en Égypte, il vous faut le tampon, l'accréditation du syndicat des ingénieurs. Et toutes nos formations d'ingénierie ont cette reconnaissance-là. Donc vous sortez d'ingénierie chez nous, vous avez en fin de compte la reconnaissance et vous avez le titre d'ingénieur. En parallèle, vous aurez le titre de master de notre université partenaire, suivant les spécialités que vous allez faire. Donc, ceci va vous permettre de travailler aussi bien en Égypte qu'en France, qu'à l'international, puisque, comme je vous l'ai dit, tous les diplômes français que vous allez avoir sont reconnus au niveau international, c'est-à-dire au niveau de la communauté européenne. Donc, vous avez tous les 27 pays de la communauté européenne qui vous ouvrent les bras une fois que vous avez un diplôme reconnu au niveau européen. Les points importants sont aussi les petits hexagones que vous voyez en bas. Ça, c'est les labels donc, qui certifient que les formations que l'on propose sont totalement reconnues par le gouvernement français. Et vous avez celui-là, donc le Supreme Council of Universities, c'est-à-dire que tous nos diplômes sont aussi totalement reconnus par le gouvernement égyptien. Et donc ça, c'est un point important. On a vraiment les deux reconnaissances totales et les deux accréditations. 3, comme je vous l'ai dit, 3 langues. C'est-à-dire qu'on va avoir à ce niveau-là l'anglais, l'arabe et le français. Vous êtes bon en français, on va vous améliorer en anglais. Vous êtes bon en anglais, on va vous améliorer en français. L'arabe, on suppose que vous êtes naturellement bon. Inch'Allah. Après, donc, on veut vraiment, comme on vous l'a dit, donc, développer l'interculturalité pour que vous soyez l'interface entre le Moyen-Orient, l'Afrique et l'Europe. Et vous avez donc à avoir cette triple culture et vous allez avoir cette capacité d'adaptation. Être l'interface entre les entreprises européennes, les entreprises du Moyen-Orient et les entreprises africaines.
Et c'est vraiment, je dirais que vous aurez un profil relativement intéressant pour un certain nombre d'entreprises qui veulent s'implanter, qui veulent se développer, soit en Afrique, soit en Égypte, soit au Moyen-Orient, soit en Europe. 3 ou 5 ans, et ça c'est important. 3 ans, c'est le temps qu'il vous faut pour obtenir une licence. Ça correspond, donc le baccalauréat égyptien, ça correspond à un format européen. Vous savez que typiquement en Égypte, il vous faut 4 ans. Nous, on vous amène la même chose, le même type de diplôme accrédité pour 3 ans, parce que c'est le format français. Alors, on va pas vous dire des carabistouilles, hein. Ça veut dire que vous allez travailler un peu plus. Parce que vous allez avoir des semaines un peu plus chargées. Parce que si je veux faire le programme de 4 ans en 3 ans, bah, automatiquement, vous allez avoir une semaine plus chargée, mais ça veut dire que vous obtenez votre diplôme en 3 ans, plutôt qu'un an. C'est-à-dire, en 3 ans, vous êtes indépendant et vous allez pouvoir rentrer dans le monde du travail. 5 ans, c'est pour obtenir un master. Là aussi, c'est un gain d'1 an si vous alliez jusqu'au magistère égyptien, puisque le magistère égyptien, c'est baccalauréat, 4 ans, plus le magistère 2 ans, donc 6 ans. Donc typiquement, vous avez gagné aussi sur ce diplôme-là 1 an supplémentaire. Comme je vous ai dit, c'est un master européen, enfin français, donc reconnu au niveau européen, qui vous permet, si vous voulez continuer vos études, de pouvoir candidater sur toutes les propositions de thèse en France, mais aussi sur la communauté européenne, puisque c'est un master reconnu au niveau européen. 8, ce sont les 8 universités partenaires donc, qui nous soutiennent dans le cadre d'un consortium. Ces 8 universités partenaires sont les suivantes: Nantes Université, Sorbonne Nouvelle, Paris 1, Panthéon-Sorbonne, Université de Cergy, Université de Haute-Alsace, UTC, donc Université technologique de Compiègne, Université Grenoble-Alpes dans le cadre de la formation Sciences Po, et l'INSA Strasbourg dans le cadre de la formation d'architecte. Toutes ces universités sont classées au niveau international, dans les 500 premières au niveau mondial. Avec des fleurons, hein, on va dire que Panthéon-Sorbonne est dans les 105 premières. L'Université Haute-Alsace est associée à l'Université de Strasbourg, qui elle est 104e sur le classement mondial. Là, c'est pour vous montrer qu'on est bien l'université française d'Égypte et pas l'université parisienne d'Égypte. Si vous regardez bien, toutes nos universités partenaires sont dispersées sur la France entière. Et ça, c'est important. Comme on vous l'a dit, notre but, c'est d'être le hub des formations françaises, mais de toutes les formations françaises. Et dès qu'on aura donc d'autres connexions avec d'autres universités, on sera là pour proposer leurs diplômes. Et on est vraiment l'université française d'Égypte qui va relayer l'ensemble des formations des universités françaises en Égypte. 7 domaines d'études qui sont les suivants: Business and Administration, donc au niveau licence et au niveau master, avec l'Université de Nantes. Langue appliquée, avec l'Université Sorbonne Nouvelle. Donc ingénieur en informatique, avec l'UTC et l'Université de Haute-Alsace, au niveau master. Et là, vous allez avoir aussi bien intelligence artificielle, système embarqué, architecture, avec l'INSA au niveau d'un diplôme reconnu, ingénieur mécanique au niveau licence et master, avec l'Université de Haute-Alsace, et mécatronique aussi, relations internationales avec l'Université Grenoble-Alpes, au niveau master pour l'instant, et normalement à partir de la rentrée 2023, au niveau licence aussi. Et enfin, Cultural Heritage Management, donc tourisme et management de l'héritage culturel, avec l'Université Panthéon-Sorbonne au niveau master. Donc si on regarde bien, nous avons donc l'Université de Nantes en 3 ans, un niveau de licence, une mobilité en L1 ou L2, c'est-à-dire qu'à partir de votre première ou deuxième année de licence, vous pouvez aller à Nantes pour 1 ou 2 semestres, donc une expérience à l'international aussi. Même chose sur le master, donc banque et finance, qui va ouvrir à partir de septembre 2023. Donc vous avez déjà tout le programme de licence et après vous pouvez continuer en master de cette façon-là. Au niveau de la gestion hôtelière, donc Université Paris 1 Sorbonne,
Donc un diplôme de gestion donc, en 3 ans aussi. Licence de gestion hôtelière à ce niveau-là. Université Panthéon-Sorbonne. Une formation en alternance, c'est quelque chose qu'on va développer aussi bien pour cette licence que pour la formation d'ingénierie. C'est-à-dire une partie du temps en entreprise, une partie du temps en université. C'est quelque chose qui est relativement courant en France et qui est relativement, je dirais, anecdotique en Égypte. Et on souhaite vraiment développer ce type de formation pour renforcer le lien entre le monde économique et le monde universitaire. Bien sûr aussi le diplôme de master, qui est le diplôme de Cultural Heritage Management, c'est-à-dire une licence plus 2 ans pour pouvoir donc, vous affiner sur cet aspect-là, tourisme et management de l'héritage culturel. Bien sûr, une licence de langue appliquée. Et une langue appliquée, ça ne va pas seulement vous autoriser à être professeur d'anglais. Hein. Vous allez pouvoir être web localizer, journaliste, manager donc, en termes de commerce international, responsable ressources humaines. Après, c'est vous qui voyez en fonction de vos sensibilités. Par exemple, on l'a vu, hein, on a des anciennes qui sont aussi bien journalistes que présentatrices, on a un responsable ressources humaines qui a fait donc cette formation-là. Et donc devenir architecte d'intérieur, urbaniste, avec notre formation d'architecture, en collaboration avec l'INSA Salzbourg. Et donc ingénieur informatique, 2 possibilités, soit avec l'UTC, soit avec l'Université d'Haute-Alsace. Là aussi, possibilité de passer 1 ou 2 semestres dans l'université partenaire, c'est-à-dire soit vous passez votre M1, soit votre M2, avec votre stage à l'université partenaire pour obtenir votre master. Alors là, je vois qu'on a pas mal de jeunes filles ici. J'aimerais bien dire aux jeunes filles, l'informatique ou l'ingénierie, c'est aussi pour vous. Ne vous limitez pas. Vous êtes bonne en mathématiques, vous avez, je dirais, de la matière grise entre vos 2 oreilles. N'hésitez pas à faire de l'ingénierie. L'ingénierie, c'est pas seulement pour les garçons, c'est aussi pour les filles. Donc, s'il vous plaît, ne vous bridez pas là-dessus. C'est des opportunités de carrière pour vous aussi. Université Haute-Alsace sur tout ce qui va être ingénierie, ingénieur informatique, système embarqué embarqué dans la mobilité. Alors pourquoi avec l'Université d'Haute-Alsace? Parce qu'à 50 km de Mulhouse, vous avez Montbéliard qui est en fin de compte la maison mère de la marque Peugeot, donc Peugeot, Citroën, Ford, enfin pas Ford, mais Peugeot, Citroën, Fiat maintenant, donc qui est localisée à 75 km de Mulhouse. À 50 km de Mulhouse, vous avez Belfort, même 35 km de Mulhouse, vous avez Belfort, où vous avez Alstom, donc gros fabricant de trains. Tout ceci, illustre pourquoi, en fin de compte, ces formations-là ont été développées à ce niveau-là et dans ces endroits. Donc, même chose sur l'ingénierie mécanique, sur le master. Alors là, on va être rapide, hein, parce que j'avais dit que je tiendrais 20 minutes, je suis déjà à 22 minutes, donc on va aller vite. Donc on a aussi une student life, donc on a la vie étudiante. Hein. Étudier, c'est une chose, mais s'épanouir, c'est aussi la fonction de l'université. Donc pour ceci, vous êtes à Alexandrie, c'est-à-dire que typiquement, vous allez devoir vivre sur place. Nous avons donc à votre disposition un certain nombre de résidences qui sont à, en gros, entre 5 à 8 minutes à pied autour de l'université. Donc, il y a des logements disponibles qui sont donc à votre disposition de cette façon-là. Pour les gens qui souhaiteraient plutôt habiter le Caire, on a mis en place 9 lignes de bus et vous allez avoir le train qui va de Hadi Mansour jusqu'à Nouvelle-Capitale qui s'arrêtera à Chourouk, à la gare de Chourouk. Gare de Chourouk, c'est 3 minutes, 5 minutes en bus de l'université. Ici, quelques vues donc, de l'université, enfin des villas qui ont été totalement rénovées et de l'université telle qu'elle l'est actuellement. Mais on va voir que dans le cadre de la refondation, il a été décidé de construire un nouveau campus et je vous présenterai quelques images du nouveau campus. Donc, comme je vous l'ai dit, créativité à travers une vie associative, avec des activités sportives, des activités donc d'expression libre. Et donc, je vous en ai parlé, le nouveau campus. Alors, on reste à El Chourouk, mais El Chourouk, ce n'est plus aussi loin du Caire, puisque vous savez que l'ensemble du Caire est en train de migrer vers l'ouest, enfin vers l'est, et vous regardez bien que
El Chouk, c'est maintenant 20 minutes de Nouveau-Caire, c'est 20 minutes de la nouvelle capitale. Ici, le point rouge, c'est là où nous sommes. Le lac bleu, c'est là où on va être. On passe de 3 fédans à 30 fédans. Et voilà des images de ce que sera le nouveau campus en juin 2024. Donc, c'est un campus écologique avec donc une sensibilité sur l'environnement, recyclage des eaux usées, diminution de l'utilisation d'énergie par, en fin de compte, une ventilation naturelle. Vous voyez qu'on a une canopée qui couvre l'ensemble du campus, qui va créer une différence de température, créant une ventilation naturelle au niveau du campus. De gros espaces verts, comme vous pouvez le voir. Alors, là, vous voyez, on a un miroir d'eau pour rafraîchir aussi. Et vous allez avoir une vue ici, voilà, une vue du dessus du campus, du nouveau campus, avec cette canopée qui couvre l'ensemble des bâtiments et des gros espaces verts de façon à créer cette différence de température pour avoir, je dirais, une utilisation à minima de tout ce qui est donc climatiseur et ainsi de suite pour diminuer l'impact écologique du campus sur l'environnement. Alors, je vais essayer, mais je ne suis pas sûr que ça va fonctionner. Pour terminer, je vais vous mettre une petite vidéo de ce que sera le nouveau campus. Voilà. Donc, le nouveau campus avec sa canopée qui va couvrir l'ensemble des bâtiments. Et bien sûr, ces espaces verts, donc la zone sport, avec donc, le terrain plus une piscine. Les logements seront aussi, cette fois-ci, non plus en entourant, mais sur le campus, c'est-à-dire qu'il y a 250 logements prévus dans le campus pour accueillir les étudiants, donc souhaitant loger sur place. Si vous regardez bien les petites cheminées qui sortent, qui sont là pour en fin de compte faire des phénomènes de ventilation naturelle au niveau du campus. L'entrée principale. Comme ceci. Et donc l'entrée dans le campus avec l'allée principale et après tous les bâtiments qui vont être distribués de part et d'autre. Bien. Je ne sais pas comment revenir à la présentation. Je vais laisser ceci. Okay. Est-ce que vous avez des questions? Je suppose que oui, puisque j'ai volontairement omis un certain nombre de points pour laisser la parole donc, à l'audience. L'architecture, c'est 5 ans sans le master? C'est 5 ans avec le master. Enfin, non, c'est l'architecture, c'est un diplôme de 5 ans reconnu par les architectes égyptiens, c'est-à-dire que vous êtes après vos 5 ans d'études, vous êtes architecte égyptien, mais par contre vous n'avez pas de master d'architecture français. Pas du tout. Sans master. Vous pouvez parler dans le micro. Bien sûr. Voilà. Autre question, je pense qu'il y a des questions qui doivent être posées, qui n'ont pas été posées. Et une question toute simple, c'est combien ça coûte, peut-être? Hein? Allez, à minima, allez, voyons. Donc, la formation, comme on l'a dit, nous, on est une formation Université Aleya, donc on a comme coût de formation 105 000 livres égyptiennes par an, quelle que soit la formation. Voilà. 105, 105, 0, 0, 0. Waheb 0, comme ça. Donc ça, c'est le prix de la formation. Quelle que soit votre formation, c'est le prix que vous avez, sachant que vous avez le baccalauréat en 3 ans au lieu de l'avoir en 4 sur les autres formations. Chaque année, la même somme. Oui, chaque année, la même somme. D'autres questions?
pas trop compris ce que vous avez dit sur le master. Sur le master? Oui. Sur le master, donc, point particulier. Vous avez, suivant vos formations, c'est-à-dire Master Heritage Management, c'est un master français qui vous sera proposé ici. Le baccalauréat en ingénierie mécanique et informatique, c'est un baccalauréat égyptien, et par contre, vous pourrez suivre la formation de master de nos universités partenaires, et donc, en même temps que le baccalauréat égyptien, vous aurez le master de l'université partenaire. D'accord? Donc voilà, vous avez deux possibilités. Soit vous avez que le master français, reconnu par contre en Égypte, soit vous allez avoir le baccalauréat pour tout ce qui est ingénierie, puisqu'on a souhaité rester sur l'ingénierie, d'accord, pour avoir le label ingénieur égyptien. Et en parallèle, vous aurez donc le master de l'université partenaire. Master d'ingénierie, système embarqué, université partenaire UHA, intelligence artificielle, université technologique de Compiègne. Et mécatronique, université de Haute-Alsace. D'autres questions? Oui. Oui. Les langues pour l'université. Les langues. Les moyens des notes. Les langues? Non. Les notes? Moyens des notes. En fin de compte, comme notre patron, c'est le gouvernement égyptien, suivant les systèmes, c'est lui qui, vous savez, tous les ans, il donne des pourcentages en fonction des thématiques que l'on peut aborder. Et donc, nous sommes totalement pieds et poings liés par rapport à ces pourcentages-là. Donc, si vous avez le bac de français, donc il y a des équivalences. Si vous avez le Thanawi Lama, vous avez des pourcentages. Si vous avez les bacs anglais, américains et ainsi de suite, ou internationaux, vous allez avoir des formules de conversion que le ministère applique par rapport aux notes de l'étudiant, et nous, on est pieds et poings liés par rapport à ces autorisations. L'année dernière, on avait 75% au Sanawalama correspondait à l'ingénierie, 59% correspondait à langue appliquée, et 58% correspondait à business management, donc à économie-gestion. Ça, c'était les niveaux demandés par le ministère l'année dernière. Ça marche aussi pour le bac français. Et le bac français, et en fin de compte, il y a des formules de conversion. Oui. Excusez-moi, j'ai une petite question. Pour moi, j'ai terminé mes études à la faculté de langue et traduction, mais je veux faire le master dans le domaine de relations internationales. Est-ce que c'est possible de... Tout à fait. En fin de compte, il faut que vous déposiez votre dossier. Le master relations internationales avec l'université Grenoble-Alpes et donc accueille des gens à partir de septembre 2022. Donc il faut simplement déposer un dossier avec vos notes, vos résultats et votre expérience professionnelle pour pouvoir être intégré au niveau du master. J'ai déjà postulé dans une bourse dans la relation bourse de concours sélectionné international, mais il a refusé. Écoutez, je pense que vous pouvez redéposer un dossier, vous verrez. Là, je ne connais pas votre dossier, donc je ne peux pas vous dire banco. Mais sachez que le master Relations internationales avec l'université Grenoble-Alpes est ouvert en septembre. Donc si vous voulez tenter votre chance, il n'y a absolument aucun problème, au contraire. Merci. D'autres questions? Oui, madame. Attendez, il y a le micro qui arrive parce que comme nous sommes sur Internet, il faut le micro pour avoir... Pour les relations internationales, oui. Les relations internationales niveau licence, ça sera pour la nouvelle rentrée? Non, ça sera pour la rentrée d'après, 2023. Ok, merci. Pour l'instant, on a le master qui sera ouvert en septembre, qui sera réouvert en septembre, et par contre, la licence sera réouverte en septembre 2023. D'autres questions? Alors, est-ce que vous avez d'autres questions auxquelles je pourrais répondre? Les logements, donc comme je vous ai dit, on a des logements
qui sont à proximité de l'université, bah, surtout pour les gens d'Alexandrie. Je pense que si vous n'avez pas de famille sur le Caire, c'est un moyen simple et efficace. 5 minutes, allez, 6 minutes le matin quand vous êtes endormi pour revenir à pied vers l'université. Dans le cadre du nouveau campus, il y aura 250 logements qui seront directement sur le campus. Et c'est prévu dans les nouvelles constructions. D'accord? Dernière question. Non, il n'y a pas de... Allez-y, au contraire. Ah, merci. Est-ce qu'il y a un bouchou pour ces universités? Hein? Bouchou? Oui, vous avez tout est dans... On vous proposera l'ensemble des choses et puis n'hésitez pas à aller sur nos différents sites. Alors, point important aussi qui n'a pas été posé comme question. Est-ce qu'on a des scholarships? Oui, on a des scholarships. C'est-à-dire qu'on a, en fin de compte, des réductions en fonction de vos résultats. Comme nous sommes une université française, qu'est-ce qu'on fait? On va favoriser les étudiants avec des bons résultats. Vous avez une mention très bien au bac, moins 25% sur le tarif de l'année. Vous avez une mention bien au bac, moins 15% sur le tarif de l'année. Si vous êtes dans les premiers de votre promotion, cette réduction est continuée d'année en année. D'accord? Nous venons hier et aujourd'hui, nous avons signé avec un certain nombre d'écoles partenaires et privilégiées. Même chose, moins 15% si vous appartenez à ces écoles. Vous êtes sportif de haut niveau, international, moins 25%, national, moins 15%. Donc ceci est aussi pris en compte, c'est-à-dire que si vous avez un niveau international au niveau de sport, alors, pas celui qui apporte l'eau aux sportifs, non, quelqu'un qui est monté sur le podium, moins 25%. Même chose au niveau national, pas simplement accompagner les personnes, avoir des vrais résultats nationaux sportifs, moins 15% sur les frais d'inscription. Vous appartenez à une des écoles privilégiées avec lesquelles nous avons signé des accords, moins 15% sur les 3 premières années. Donc voilà sur les offres que nous faisons au niveau de l'université. Donc l'Université française d'Égypte, c'est cette formation reconnue en France, reconnue en Europe et reconnue en Égypte. C'est une ouverture à l'international. Et je vous rappelle, non c'est rien, il s'amuse avec l'électricité, et je vous rappelle les 3 adjectifs essentiels pour nous: sensible, créatif, responsable. Est-ce que vous avez d'autres questions? Pas de questions? Allez, 37 minutes, je suis désolé, j'ai dépassé. Tout va bien. Merci beaucoup, Monsieur Adolphe. Donc, voilà, c'était lui. Si vous avez des questions complémentaires, on est sur le stand, n'hésitez pas. On est là pour essayer de répondre à toutes vos questions. Merci beaucoup. Donc, Dominique Adolphe, le vice-président de l'Université française d'Égypte. Je vous souhaite toutes et tous la bienvenue. Je remercie l'Université française d'Égypte. Et donc, nous allons passer à la deuxième présentation de la journée, qui est celle du DFGA, le département francophone de gestion d'Alexandrie, voilà, qui doivent être dans la salle. Je vous invite sur scène. Voilà, merci beaucoup. Bonjour à tous, c'est Khouloud Ibrahim, maître assistante au DFGA. C'est quoi DFGA? C'est le département francophone de gestion d'Alexandrie. طيب أنا هتكلم شوية en arabe عشان انتوا تفوقوا بس شوية. والله العظيم. فهتكلم شوية en arabe. طيب département francophone de gestion d'Alexandrie هو بارتناريا ما بين جامعة اسكندرية كلية تجارة جامعة اسكندرية والإي دو بواتيه.
فاحنا عملنا كونفنسيون، اون ا سيني ان كونفنسيون في 2008 علشان نعمل البارتناريا دي. اوكي، يبقى الديبارتمون بقاله 14 سنه شغال، ودي كانت البروميير بروموسيون. دي صوره من الجراديويشن بتاعتهم 2012. اوكي طيب، البريزنتاسيون جينيرال البروجرام بيمشي ازاي في الفاكولتي. طيب احنا اول سنه وتاني سنه بناخد دبلوم من الاي او دو بواتيي اسمه دبلوم يونيفرسيتير دو مانجمون. اوكي، طبعا احنا مكملين بناخد دوبل دبلوم يونيفرسيتي دالكسندريه عادي جدا الاربع سنين. بناخد في السنه الرابعه البكالوريوس بتاع المانجمون، سواء كان بزنس او كونتابيليتي. وبعد سنتين بناخد دبلوم دو مانجمون. التروازيام اني ال 3 كل ده من يونيفرسيتي دو بواتيي، وكاتريام اني ام 1. وعندنا شانس ان احنا نكمل 5e اني، دي حاجه فاكولتاتيف مش اوبليغاتوار. ممكن نكمل ام 2 في الاي او دو بواتيي او دي جي سي اي في عين شمس. اوكي طيب، ايه الكونديسيون دادميسيون؟ مهم جدا اول حاجه يكون عندنا اللتر دادميسيون في كليه التجاره عامه اللي هو بتاع التنسيق. بعدين يكون معانا دلف بي 2 وريزولتا ديكزامان اكري. الاكزامان اكري ده بيتعمل جوه الكليه، بيكون هو يونيك لكل الفيليير فرانكوفون. بيكون حاجه ليها علاقه شويه بالكونيسونس جينيرال والاكريتور وليكتور وسانتاز دو فرانسي. وبعدين للطلبه الاترانجي بيكون ليهم تيست انجلي، بس الطلبه المصريين او كده مش بيبقى ليهم تيست انجلي. وفي الاخر بعد الادميسيون بتاعت كل الحاجات دي بنعمل اخر حاجه الانتروتيان دامبوش او الانتروتيان دادميسيون، وده بيكون عباره عن جوري، والانتروتيان موني ان فرونسي وان انجلي. اوكي طيب، الكونتوني بيداغوجيك احنا بندرس ايه في الاربع سنين؟ اول سنتين بندرس الكونتوني اللي هو البيسك جدا بتاع الفونكسيونمون دو لونتربريز. يعني بناخد كونتابيليتي، ريسورس هيومان، بناخد ماركتينج اكسترا، كل المواد اللي ليها علاقه بالفونكسيونمون دو لونتربريز. بناخد كمان المواد اللي ليها علاقه بالانفيرونمون ايكونوميك وسوسيال، يعني بناخد ايكونوميك ماكرو وميكرو ايكونوميك، بناخد دروا، وبناخد حاجات كمان علشان تساعدنا ان احنا نعمل يعني هتساعدنا في الفي بروفيسيونيل زي الستاتستيك. دي اول دو برومي زاني. من التروازيام اني بيبقى فيه يعني ديبارتمون كونتابيليتي او جيستيون، من حقنا ان احنا نتخصص كونتابيليتي او جيستيون من التروازيام اني. والكاتريام اني زي ما قلت لكم بتبقى هي سنه التخرج، وبناخد الدبلوم بتاع جامعه اسكندريه بكالوريوس في الجيستيون او في الكونتابيليتي، وان 1 دو لونيفرسيتي دو بواتيي. اوكي، يبقى احنا لحد دلوقتي معانا 4 دبلوم، دوم بعد سنتين، L3 بعد ثالث سنه، وM1 بعد رابع سنه، زائد البكالوريوس بتاع جامعه اسكندريه. في السينكيام اني اللي هي فاكولتاتيف ممكن احنا نقدم على M2 علشان نكمل بقى الماستر، لانه M1 يعني سيبا يعني مش حاجه قوي، فلازم يكون معانا M2 كمان. وزي ما قلت لكم هيكون في الاي او دو بواتيي او في دي جي سي اي. المنهج بيكون 50% فرنسي 50% انجلي، فالايم ان احنا نكون مخلصين الفاكولتي الاربع سنين معانا نفس الماتيير اون انجلي وان فرنسي. ده اللي بيفرقنا مثلا على الانجليش ديبارتمنت. والمكان بتاع اليونيفرسيتي او بتاع الدي اف جي هو جوه جامعه اسكندريه جوه كليه التجاره. طيب الانسينيومون بقى بتمشي ازاي؟ احنا عندنا الكور انجلي بيديها انسينيون من الفاكولتي دو كوميرس دالكسندريه عادي جدا، والكور اللي بالفرنسي بيديها انسينيومون او انسينيون بيجوا من فرنسا، من الاي دو بواتيي او من ايجيبت عندنا في الديبارتمون. واللي هما بيجوا من فرنسا ده بيجوا في ميسيون، بيكونوا ميسيونير، بيجوا فتره معينه يدرسوا البارتي دي او الماده دي وبيرجعوا تاني. فيعني احنا تقريبا بناخد نفس الاكسبيرينس بتاعت الطلبه اللي اوريدي
بادئين في الاول من اي دو بواتيه. نفس المنهج اللي هم بيدرسوه هناك الميسيونير بيجوا يدرسوه عندنا في الديبارتمون. ودي فوتو من الميسيونير، دونك اللي هنا دي بروميير اني، وتاني حاجه تاني واحده دي دوزيام اني جو كرو. طيب سانكيام اني ازاي بقى احنا ممكن نعملها؟ بنعمل حاجه اسمها بوستولي على بورس. احنا عندنا 3 بورس: بورس ايفل، بورس اكسلانس ايفل، بورس طهطاوي، وريجيون نوفيل اكيتان اللي هي خاصه بالريجيون دو بواتيه. فاحنا عندنا اوبشن ان احنا نقدر نقدم على ال3 بورس دول علشان ناخد الان 2. طيب حابه اوضح بس حاجه مهمه، انه البورس دي للجامعات الحكوميه. الناس اللي واخده باك تقريبا يعني مش بتدخل تحت البورس دي، او مش بيبقى عندها شانس ان هي تاخد البورس، عشان هي مقدمه من الحكومه الفرنسيه للناس الاترانجي. فبالنسبه لهم الباك سي با يعني سي با ان سيرتيفيكا اترانجي او دبلوم اترانجي، فما بيبقاش ليهم قوي فرصه للبورس، بس ليهم فرصه ان هم ياخدوا الام 2 عادي جدا في بواتيه، بس اوتو فينانسمون. اوكي. طيب دول اكزامبلار للناس اللي اخذت بورس وطلعت اوريدي في بواتيه، ودي صور ليهم من بواتيه. بورس زي ما قلت لكم اكسلانس ايفل، ميشيل فياض اخذ البورس اكسلانس ايفل، وان فيت il a obtenu un premier prix في الميموار بتاعته. الميموار بتاعته كانت ميور ميموار، فاخذ البروميير بري في المانجمون انترناسيونال. ودي الجروب بتاع الناس اللي سافرت طهطاوي ايفل، ودي انا. طيب الاكتيفيتي بتاعت الديبارتمون، احنا بنبارتيسيب في الديبارتمون بتاعنا في الفيت دي تالون. انا بارتيسيبي في الفيت دي تالون في الانستيتيو فرونسي. البارتيسيباسيون au فيستيفال دو ميتيي اللي هو بيكون من الكاف، وبارتيسيباسيون في المودور. كمان en troisième année بيكون في échange culturel. في التروازيام اني بنسافر 2 سمان في فرنسا. اول سمان بيكون في الاي او دو بواتيه. احنا بالفعل بنروح الاي او دو بواتيه عشان نقعد سمان ندرس معاهم هناك، ونشوف اللي احنا الانستيتيو اللي احنا اصلا متسجلين فيه عامل ازاي. بناخد تور في بواتيه نفسها وبناخد كور معاهم. والدوزيام سمان بيكون رحله في باريس ان جنرال، فدي بتتعمل تقريبا في سنه ثالثه من كل سنه او سنتين حسب الكورونا بقى. دي كمان اكتيفيتي جورني سبورتيف كان بين دي جي سي اي ودي اف جي ا، فهو على طول بيبقى فيه جورني سبورتيف وحاجات اكتيفيتي عامه. هنا دي كانت اول مره الديبارتمون يعمل اسره، الاسر اللي هي بتبقى في الكليه او الكلوب. فاول مره الديبارتمون يعمل كلوب دي اف جي ا، عملوا اورغانيزاسيون لاكتيفيتي كتيره، منهم اكسكورسيون لكير. طيب فينالمون عملنا السيليبراسيون بتاع 10 على السيناتور دو كونفونسيون، وكانت مع الدويان بتاع دكتور سيد السيفي جامعه اسكندريه كليه التجاره، ودويان دو بواتيه. و on a renouvelé le convention de 10 ans. Et on a aussi remis les diplômes بتاعت ال4 années, le DUMO, le licence ou le M1. طيب, où sont les diplômés des FGA maintenant? Il y en a celles qui ont choisi le trajet bancaire. عشان احنا طبعا كوميرس، فناس كتير بتتجه للسيكتور بانكير. وده عادي عشان في ناس عندها ايشو اللي هو فرنسي مش دايما ممكن يلاقوا اوبورتونيتي بسهوله. بالعكس عندنا ناس دبلومي اوريدي اشتغلوا في البنك الاهلي سي اي بي وكريدي اغريكول، وطبعا اشتغلوا في الملتي ناسيونال اورغانيزاسيون ملتي ناسيونال زي ديكاتلون وبيجو، وفي اشتغلوا في الانسينيومون في الديبارتمون. moi même ou ma collègue Yara, elle est là. maître de conférence, maître assistante, وفي université de Senghor. Donc عندنا opportunité في كل المجالات. طبعا الكوميرس مش بيغلب يعني. بس c'est tout. حد عنده des questions؟
والتاريخ هتبقى هي بتاعت جامعة اسكندرية عادي ولا بيبقى في حاجات زيادة؟ اوكي بصي زي ما قلت لك احنا متسجلين في جامعتين، فاحنا بندفع تعريف جامعة اسكندرية زي السكشن الانجليش، وبندفع بالاورو لبواتيه اللي هو تقريبا بيبقى قد ايه؟ 650 اورو لبواتيه. ميرسي. أسئلة تانية؟ في كيستيون تاني؟ Ok, merci beaucoup. Merci beaucoup pour le DFGA. Donc on va passer à, je dirais, le miroir Kérotte du DFGA qui est le DGCI. Donc entre l'université de Rennes-Chams et l'université de Poitiers aussi, avec le coordinateur Guillaume Morel. Voilà. Bonjour à tous. Alors je me présente Guillaume Morel, coordinateur du DGCI, et Sarah Ali, qui est responsable comptable, administratif, etc. de responsabilité, qui est une ancienne du DFGA, donc la formation qui est à Alexandrie. Donc elle a trouvé un travail au DGCI, donc si vous voulez travailler avec moi, il faut faire le DFGA. Plus sérieusement, la présentation du DGCI ne va pas durer très longtemps parce que tout ce que ma collègue a dit plus tôt s'adapte de la même manière au DGCI. C'est exactement la même chose, sauf que ce n'est pas à l'université d'Alexandrie, c'est à l'université Shams. Donc, si vous quittez Alexandrie l'année prochaine et que vous allez au Caire, vous pouvez faire le DGCI. Si vous restez à Alexandrie, vous pouvez faire le DFGA, c'est la même chose. C'est toujours l'université de Poitiers, sauf que un, c'est l'université d'Alexandrie, et l'autre, c'est l'université Shams. Donc, à la fin des 4 ans, vous n'avez pas le baccalauréat de l'université d'Alexandrie, vous avez le baccalauréat de l'université Shams. Mais c'est exactement la même chose, le même programme, pour devenir à peu près la même chose, travailler au DGCI, voilà, c'est une des solutions, mais généralement on a des gens qui travaillent dans les grandes entreprises, Pepsi, Coca-Cola, etc., qui sont responsables des ressources humaines, responsables marketing, qui vont travailler dans la finance, dans la stratégie, dans les banques. Si vous voulez, la formation de Poitiers en gestion, c'est une formation qui vous permet de devenir tout ce que vous voulez être dans une entreprise privée. Tous les postes qui sont disponibles dans une entreprise, comptable, marketing, communication, tout ça vous l'apprenez au DGCI. La formation au Caire, elle est à 60% en français et à peu près 35% en anglais. Il y a 1 ou 2 matières en arabe, mais c'est surtout français-anglais. Nos camarades l'ont dit, il vous faut le DELF B2. C'est important d'avoir le DELF B2. C'est exigé à l'entrée. Donc je crois que... Vous n'avez pas le DELF B2, c'est ça? Donc il faut le DELF B2. Et il me semble que les inscriptions pour le DELF B2, c'est en ce moment où ça vient de se terminer. Donc passez votre DELF B2 pour intégrer les filières francophones. Autre chose, parce que je ne vais pas répéter ce qu'a dit mes collègues, il faut passer les examens de l'Institut français. Les inscriptions ont lieu soit en août, soit en septembre. Il y a 2 sessions, août ou septembre. Regardez la page Facebook de l'Institut français du Caire et vous aurez les examens. C'est des examens qu'il faut passer dans les filières, donc vous allez les passer au DFGA ou au DGCI ou à la FESP, etc. Et c'est un examen de français qui vérifie votre niveau. Donc il faut s'inscrire à ces examens, soit à la session de août, soit à la session de septembre. Il ne faut pas rater ces dates. Regardez la page Facebook. Soit la page Facebook du DGCI, soit la page de l'Institut français. Accessoirement, au DGCI, il y a un petit test de mathématiques pour savoir si vous savez compter. En principe, vous savez compter. Voilà tout. Qu'est-ce que je peux vous dire d'autre? C'est ça. Ceux qui ont le bac français
sont dispensés du DELF B2. Si vous êtes titulaire du bac français, vous n'avez pas besoin du DELF B2. On estime que votre niveau a déjà fait ses preuves lors du passage du baccalauréat français. دي كانت أول فوتو، كانت واحنا بنمضي الكونفنسيون مع رين سكول اوف بزنس، والدوسيام مع ESC كليرمون. وطبعا حابه ان انا اشكر كومبوس فرانس والانستيتو لان هم ساعدونا كتير جدا علشان نمضي الدو كونفنسيون مع اكبر البزنس سكول. زي ما قلت لكم هم من التوب 100 سكول اوف بزنس. والصوره الاخيره دي مع طلبه سافروا كانوا السمر بروجرام في رين سكول اوف بزنس، وكانت الاكسبيرينس تري بوزيتيف. عشان كده حتى يعني شاكتي احنا بنقعد نكرر دايما السمر بروجرام طبعا باختلاف بقى المواد ومع اختلاف الجامعات. دايما بنقول ان احنا عندنا افانتاج كونكورنسيال، يمكن انا جي ديجا مونسيوني او ديبي. موضوع الانترنشيب، الكومباني فيزيتس، دايما الطلبه بنخليهم قريبين جدا من المارشي دو ترافاي. زي ما انتم شايفين هو هنا الطلبه بيعملوا دي بروجي دو جراديواسيون، بنعزم فيها الاكسبرتس من الفيلدز من بوكو دي سيكتور، بيبداوا ان هم يقيموا الطلبه، يعملوا لهم ايفالواسيون. وده كمان بيدي اوبورتيونيتي للطلبه ان هم يتعرفوا اكتر، يبقى في فرصه اكتر انهم يشتغلوا اسرع بعد كده في المارشي دو ترافاي. وطبعا الورك شوبس برضو دي من ضمن الحاجات اللي هي موجوده. طبعا اهم حاجه ودايما دي يمكن اللي بتشغل البارون اكتر، طب انا ابني او بنتي هيطلعوا يشتغلوا ايه؟ فدايما بنتكلم على ان احنا نو ديبلومي طبعا sont parfaitement préparés au marché du travail. ويمكن ده احنا وضحناه من خلال الانترنشيب اللي بتتعمل، الكومباني فيزيتس، الاكسبرتس اللي بيجوا يدوا الاكسبيرينس بتاعتهم للطلبه من خلال البارتنريا مع رين مع ESC كليرمون. كل ده طبعا بيدي يعني افانتاج اون بلوس للإيتيديون. بالنسبه للترافاي زي يمكن ما وضحت قبل كده ان احنا في عندنا اوبشنز كتير، يعني قدامنا الاورجانيزاسيون فرانكوفون، قدامنا الاورجانيزاسيون ملتي ناسيونال سواء ان ايجيبت سواء ان فرانس. دي كلها ديزوبورتونيتي. ودايما في الانترنشيب اللي احنا بنبقى حريصين عليه، احنا عندنا الانترنشيب هو كونديسيون علشان الطالب يتخرج، يعني ما ينفعش طالب يتخرج من الاكاديمي غير لما بيكون عامل الانترنشيب. دايما الانترنشيب بيفتح لكم فرصه وفرص كتير قوي ان انتوا تشتغلوا اسرع، لان كل ما بتثبتوا نفسكم في الانترنشيب كل ما دايما الاورجانيزاسيون بيبقوا فاكرين الاتيديون اللي جاء اللي اثبت نفسه، اللي فيه عنده كفاءه وفي عنده يعني كاليتي مميزه، دايما بيفتكروه بسرعه ان هو يشتغل. Ce sont des exemples les quelques organisations francophones et multinationales زي ما انتم شايفين كده. عندنا نافال جروب، CMA CGM، الكريدي اغريكول، beaucoup des autres organisations. بس حاولت يعني احط لكم des exemples لإتيديون بالفعل اتخرجوا واشتغلوا في الاماكن دي. Merci beaucoup pour votre attention et si vous avez des questions, je suis là. هو في الأكاديمي في أي إتيود تاني غير البيزنس، يعني مثلا ديداكتيك أو في طبعا بس با en français، يعني بالفرنسي بس هو الجيستيون أو business administration French. Merci. De rien. Alors merci beaucoup. Donc nous allons passer à une présentation un peu particulière qui aura lieu 2 fois dans la journée. أتكلم كمان بالعربية عشان كلكم تفهموا. دلوقتي هنعمل ورك على موضوع السي في واللتر دو موتيفاسيون. والورك شوب دي هتبقى مع انا اريال كوبي مكلف بمحنه التعاون الجامعي في سفاره فرنسا بمصر، وميا الرمالي كمان مكلفه بالتعاون الجامعي والعلمي في اسكندريه بالذات. فبس عندنا nous sommes un petit peu en avance, ce qui est très bien. Donc voilà, je vais vous laisser patienter 5 minutes. وبعدين هنعمل الوركشوب دي، والوركشوب ده هتبقى علشان تقدموا على برنامج منها فرنسا، علشان تقدموا على
البروغرام اللي بنشوفها دلوقتي في الصالون فالفيليير الفيسب الايداي دي جي سي كل البروغرام ده لازم تقدم مع سي في دو موتيفاسيون وكمان على برنامج دراسة فرنسا وكل الحاجات فدي اكيد مفيد جدا بالنسبه لكم السي في ولا دو موتيفاسيون فوالا الو ف دقيقتين 3 دقائق وبعدين نبتدي الوركشوب. Ok, bonjour à tous et à toutes. Donc, je me représente une deuxième fois. Je m'appelle Ariel Kobé. Je suis chargé de coopération universitaire à l'ambassade de France en Égypte. Et donc, je laisse ma collègue Maya Remel se présenter également. Merci Ariel. Bonjour à tous. صباح الخير. أنا مايا رمالي مسؤولة كامبس فرانس والتعاون الجامعي في اسكندرية. ميرسي إن انتوا جيتوا النهاردة. في ناس متهيألي شافوني قبل كده وعارفيني. النهاردة مع أغيال هنعمل زي ورك شوب سي في وموتيفيشن ليتر. بس الحقيقة الورك شوب ده هو يعني طبعا بيحضركم ان انتوا تقدموا على في الفيلياغ وكده ولكن هو كمان الكلام اللي بيتقال كان انكمباس او ممكن يبقى بيتضمن التقديم على كذا حاجه، التقديم على الاتيود ان فرانس او على ان دبلوم فرنساوي، التقديم في الفيلياغ، التقديم على دراسه في فرنسا، التقديم كمان على سكولرشيب وده اللي زميلي أغيال كمان هيتكلم عنه شويه باستفاضه اكتر. فهتلاقونا شويه بندخل قطع او اجزاء مختلفه وندخلها كلها في سياق طبعا ازاي او ايه الحاجات الاساسيه اللي ممكن ناخدها في الاعتبار في السي في والموتيفيشن ليتر، لان زي ما انتم عارفين هو ما فيش فورمات محدد، يعني ما فيش حد هيقول لكم تعملوا كذا وما تعملوش كذا، ولكن في كومبوننتس اساسيه لازم ناخدها في الاعتبار لما نيجي نعمل الاثنين، لان هما there are two documents that are extremely important. هما اكتر 2 documents في الفايل بتاعكم في الابلكيشن بتاعكم بيعكسوا شخصيتكم. يعني دي اكتر حاجه ممكن تفرقكم عن شخص تاني، سبيشلي مثلا لو الدرجات زيها زي بعض، دي الحاجه الوحيده اللي ممكن تفرقك او تفرق أغيال عني مثلا. ف it's really important. ساعات احنا بنميل ان احنا بناخد يعني we underestimate اهميتها، وده هدف الورك شوب ده. وبليز لو في اي حاجه مش واضحه، لو في اي اسئله تفاعلوا معانا، احنا هنا عشان كده يعني. هسيب أغيال يكلمكم شويه عن الفيلياغ. Merci beaucoup. Oui, donc on va peut-être rappeler assez rapidement pourquoi faire un atelier sur le CV et la lettre de motivation. Et ça se veut être un petit peu interactif, donc n'hésitez pas à me poser des questions, à lever la main, à prendre la parole. On va essayer de rendre ça un petit peu interactif. Donc, vous l'avez vu, vous continuerez à le voir pendant toute la journée. Aujourd'hui, la journée des filières, c'est les établissements égyptiens qui délivrent des diplômes français. C'est ça le principe. Donc on est sur des doubles diplômes avec des établissements d'enseignement supérieur français, des universités ou des écoles. On les a vus rapidement. À Alexandrie, vous avez donc le DFGA et l'Académie arabe, avec l'Université de Poitiers et 2 écoles de commerce pour l'Académie arabe, ESC Clermont, Rennes School of Business, avec un partenariat qui est important, c'est l'Université du Caire, l'Université Paris 1 Panthéon-Sorbonne, avec 2 filières qui seront présentées cet après-midi, donc l'IDAI en droit et la FES en économie et en sciences politiques. Avec Ain Shams, on a 2 grands partenariats, l'Université de Poitiers et l'Université Jean Moulin. Et enfin, l'Université française d'Égypte, que vous avez vu ce matin, qui a un partenariat avec 6 universités françaises. هو أغيال كان بيكلمنا عن بس ايه الدبلومات اللي موجوده هنا النهارده معانا، وهي كلها يعني اليوم ده مخصص للاقسام الفرنسيه اللي بتمنح دبلومات فرنسيه على ارض مصر. يعني لما بنتخرج من الاقسام دي بيبقى الدبلوم بتاعنا معترف من مصر ومن فرنسا في نفس الوقت، ودي طبعا حاجه بتسهل البروسيجرز بعد كده. والحقيقه اللي بيخليهم احنا دايما لما بنتكلم عليهم بنقول فيلياغ ديكسيلانس، يعني they're very selective، والمستوى اللي بيمنحوه في الدراسه كويس جدا، they're very well established.
اغلبهم موجودين من يعني اخر واحد كان الدي اف جي اف 2008 واجدد حاجه الاي اس تي ام تي اللي هو الاكاديميه العربيه دي من السنه اللي فاتت واللي قبليها، وعاملين بارتنرشيبس مع زي ما اغلال قال اس سي كلارمون وغان بزنس سكول، ودول من احسن يعني يعتبروا من احسن او في لسته احسن البزنس سكولز اللي موجوده في فرنسا وعلى نطاق اوسع كمان في اوروبا وفي العالم. بس وهو اغلال كان he was going through او كان بيقول لنا ايه الجامعات المختلفه اللي موجوده والبارتنرشيبس بتاعت كل جامعه، وهنقدر نلاقيها حتى في السلايد. اوكي. فبس كنت عايز اقول لكم انه اول حاجه اول يعني سبب تحتاج سي في ولا دي موتيفاسيون كويس جدا عشان اصلا تقدم على البرنامج دي. اوكي، عشان في عمليه تقيم في ان بروسيسوس دو سيليكسيون صعب جدا ولازم تقدم سي في ولا دي موتيفاسيون. فده سبب واحد. كل اليونيفرسيتي ده كل الفيليير دول لازم تقدم سي في ولا دي موتيفاسيون. ده حاجه واحده. الحاجه الثانيه بقى هي لما انت دخلت الديبارتمون الفيليير اكيد وده يعني منطقي ممكن تسافر فرنسا في جامعات بارتنير، في مثلا هنا دي اف جي ا في يونيفرسيتي بواتيي، او هنا لو انت دخلت الفيسب او الايداي ممكن في السنه الثالثه او في ماستر، وممكن تسافر في نص سنه او سنه في فرنسا وفي جامعات بونتيمون سوربون مثلا. وهنا عشان تقدم على السفر ده عشان مش كل الناس ممكن تسافر كمان تحتاج سي في ولا دي موتيفاسيون. اوكي. حاجه ثالثه هي البورس سكولارشيب. اوكي. وفي حاجه اصلا على يعني الفكره كلها انه lorsque vous entrez dans ces filières-là, dans ces programmes diplômants, il faut bien comprendre que vous entrez dans l'enseignement supérieur français comme un total. Et que, par conséquent, les étudiants qui sont dans ces filières-là ont un accès, on va dire, privilégié à des programmes de bourse et de mobilité. Une grande statistique, c'est que 40 à 60% des bourses qui sont données par l'ambassade de France et le ministère des Affaires étrangères français reviennent à des étudiants des filières ou de l'Université française d'Égypte. Donc en fait, quand vous entrez dans ces filières-là, vous allez pouvoir vous présenter à ces programmes de bourse. Ces programmes de bourse, ils sont sélectifs, très sélectifs, et vous allez encore une fois avoir besoin de CV et de lettres de motivation. Je vais traduire انا هترجم الحته دي عشان مهم. اغلال عمل اللينك كمان مع احنا ليه بنتكلم عن السكولرشيبس وكده. في سكولرشيبس كتير تقدروا تقدموا عليها، ولكن في اتنين كتير قوي بيبقى اسمهم متداول في مصر. واحده اسمها طهطاوي، ودي السكولرشيب الاساسيه اللي بتمنحها سفاره فرنسا في مصر على مستوى الام 2 اللي هو تاني سنه ماستر. انا هشرح لكم دلوقتي الدبلومات والهيرارشي بتاعتها. اوكي. وفي كمان ايفال، ودي برضو من اكتر البورس اللي بتبقى موجوده او الطلاب في مصر بيحصلوا عليها، ودي اللي بتمنحها وزاره الخارجيه الفرنسيه. ليه هنتكلم عليها؟ لان اكتر من 40 او 50% من اللي بيحصلوا على البورس دول بيبقوا طلاب في الفيلياغ اللي هي الديبارتمنتس اللي موجوده معانا النهارده. عشان كده اجان اللي احنا بنعمله ده بينكمباس كل ده. يعني الباز او الميثودولوجي اللي لازم تتبعوها هي شويه نفسها على حسب انتوا بتقدموا على دراسه ولا على سكولرشيب. واخر حاجه لما تدخلوا في الفيليار دول كل ده اكيد ممكن تدخلوا بسهوله اكثر في يعني الشبكه الفرنسيه في مصر او في العالم والشبكه الاقتصاديه وكل الشركات الموجوده في مصر، وده تعتبر اكثر من 150 شركات فرنسيه في مصر واكثر من 50,000 جوبز في مصر. فاكيد ده مثلا كل الشركات اللي على النتورك فرانس ألومني و avec ces
lorsque vous entrez dans ces filières, en fait, on se rend compte qu'on retrouve les diplômés de ces filières, particulièrement dans les entreprises françaises en Égypte. Et là encore, lorsque vous allez candidater, quand vous allez faire une candidature à un emploi dans ces entreprises françaises, ces gens-là s'attendent à ce que vous présentez un CV et une lettre de motivation sur le modèle français. Donc, c'est la dernière raison pour laquelle vous allez demander et devoir réaliser un CV et une lettre de motivation, c'est en étant diplômé, en postulant à des entreprises, et particulièrement à des entreprises françaises qui cherchent, dans leur plus grande majorité, des diplômés de filières françaises avec un diplôme français en Égypte. Je ne vais pas vous faire toute la liste des entreprises françaises, mais par exemple, nous, à l'ambassade de France, il est clair que là, dans cette salle même et au salon des employés qui travaillent avec moi, la grande majorité des employés égyptiens et égyptiennes de l'ambassade de France, aujourd'hui, ils sortent et sont diplômés de ces filières-là. Voilà. سريع عشان ما اطولش اكتر من كده. هو كان كمان بنعمل اللينك بان بقى الشركات او النوع ده من البروفايلز بيبقى الانسرسيون او دخوله الشركات الفرنسيه الموجوده في مصر، مش بس الشركات الفرنسيه، غالبا الشركات الاوروبيه كمان، بيبقى اسهل لان هم بيبقوا بيدوروا على الشكل ده من البروفايل والشكل ده من التقديم، بيبقى في زي اسطمبه كده بيدوروا عليه. ف again that's why it's important. حاجة كمان عندنا شبكة فرنسا لوني، وأسيب لكم كل الحاجات دي عشان تتفرجوا على دي اللي بيجمع كل الناس الطلاب أو الناس اللي خرجوا من التعليم العالي الفرنسي المصريين، ونحط عليه كمان كل فرصة عمل، فرصة تدريب كده على الفيسبوك. فأسيب معك الكيور كود دي، ممكن تتفرج على الباج فيسبوك، ودي هتكون يعني أكيد مفيد جدا بالنسبة لكم. ممكن تلف كده وتشوف الباج فيسبوك بتاعنا. عشان كمان نزود، أنا حاسة مش كل الناس عارفة، ولكن في الصالون جوه في الهول في مكتب لفرنسا لوني أولا، وفي يعني بس هو هيبقوا متداولين على خلال اليوم. في ألومني من كل فيليار موجودة معانا. الألومني دول يا درسوا يا ما زالوا بيدرسوا في الفيليار دي. أنا حاسة إن يعني it would be a really good chance إن أنتوا تتكلموا معاهم بتفاصيل أكتر، الإكسبيرينس بتاعتهم كانت عاملة إزاي، إيه الأفق المهنية اللي بتاعت الفيليار دي بتفتحها، ممكن يدرسوا إيه بعد. you have يعني experience sur terrain، عندكم حد already موجود تقدروا تسألوه. they're very relatable لأن كمان أغلبهم من اسكندرية. سريعا قوي بس عشان اشرح كامبيوس خاص، لان مش دايما بيبقى مفهوم كامبيوس خاص بيعمل ايه. كتير بيسمع عن كامبيوس خاص طبعا للتقديم على الدراسه في فرنسا، ده جزء اساسي في شغلنا، ولكن كمان احنا بنعمل او بندي او بنحاول ندي الانفورماسيون اللي ليها علاقه بالدبلومات الفرنسيه لاوسع نطاق من الطلاب يهمهم المعلومات دي، ومن ضمنها طبعا تنظيم ايفنت زي بتاع النهارده. ده سريعا. اهم بقى حاجه، لان ده انتوا اكيد للي حضر اوريدي كان برزنتيشن او لسه هيحضر بعد، هيلاقي مسميات زي ليسانس ماستر دكتوراه او ليسانس ماستر بالاخص بتتقال كتير. مهم نبقى عارفينه ان في اوروبا كلها او في اليونيون اوروبيان بشكل محدد اكتر، يعني في اركتكتور كومين او كومن اركتكتشر للدبلوم. حد سمع قبل كده عن مصطلح LMD؟ اوكي، LMD لو حد هيدرس في الفيليار او هيدرس في فرنسا refers to ليسانس ماستر دكتوراه. الليسانس تيبيكلي بتبقى دراستها 3 سنين، الماستر 2 سنين، والدكتوراه 3 او اكتر على حسب المجال. اول سنه ليسانس اسمها L1 او كمان ممكن نلاقي المسمى بتاعها باك بلس 1، ودي حاجه هتواجهكم مع الفيليار، لان انتوا مثلا هتبقوا هنا بتعملوا الباك بلس 4 and it equates M1 في فرنسا. يعني الباك بلس 4 هنا اللي هو البكالوريوس المصري بيعادل M1 في فرنسا. فانا عايزاكم تبقوا فاهمين الهيرارشي دي مبدئيا، وكمان عايزاكم تبقوا عارفين ان LMD هم الدبلوم ناسيونال،
يعني ايه؟ يعني سوسون دي دبلوم او دول دبلومات معترف بيها من فرنسا او من ايتا فرنسي من الدوله الفرنسيه. الدبلومات الثانيه لو لقينا مسميات ثانيه مثلا دبلوم دونيفرسيتي، دبلوم دونيفرسيتي ده على الارجح هيبقى معترف بيه بس من اليونيفرسيتي المانحه ليه. انا ليه بقول لكم ده؟ عشان سبيشالي كمان لما بتبقى الناس بتفكر في سفر او هتبقى هنا او كده لازم تبقوا عارفين انتوا ايه يعني الدبلوم اللي انتوا هتاخدوه ده معترف بيه من انهي سكيل، وبالتالي تعرفوا تختاروا صح سواء في فرنسا او هنا. هل النقطه دي واضحه؟ سريعا احنا برضو هنتكلم عن البيدجي عشان بس يبقى عندكم فكره. ده بيدجي الدراسه في فرنسا، الليسانس اراوند 2770. المكتوب ده كله بس في الببليك، اوكي؟ يعني ده في الدراسه في الجامعات الببليك. البريفي طبعا بيبقى ليهم الحق ان هم يفكس الفيز بتاعتهم زي ما هم عايزين، بتبقى من 500 ل 80,000 ولكن الببليك سي ان تروك فيكسي. اللي لازم نعرفه ان لغايه 2018 ما كانش في تفرقه في الفيز ما بين الطلاب اللي هم من فرنسا او من الاتحاد الاوروبي واي طالب من بره، ولكن اخذوا قرار ان يبقى في التفرقه دي ويبقى طالب المصري او الاجنبي خارج من الاتحاد الاوروبي بيدفع اراوند المصاريف دي في السنه الدراسيه. ده السكولر فيز او الفيز بتاعت الدراسه بس، غير طبعا كل مصاريف الحياه هناك. وعشان كده اوبشن ان احنا نعيش في مصر might be a much more affordable and practical choice يعني. خليه أغاني. Voilà. Et en dehors des frais de scolarité, évidemment, vous avez le budget moyen d'un étudiant pour vivre. Donc, qui peut se composer du logement et de la consommation générale. Donc là, il y a une différence quand même assez importante entre Paris et la province, donc tout ce qui n'est pas Paris. Vous pouvez compter donc de 800 à 1100 euros par mois à Paris et de 600 à 900 euros en province. ده واضح كمان 800 يورو من 800 يورو إلى 1100 يورو في باريس عشان البودجي توتال للعيشة لطالب واحدة. وبرا باريس ده يكون من 600 لغاية 300 يورو شهريا كمان. اوكي؟ Mais lorsque vous êtes un étudiant en France, et c'est aussi pour ça que les frais de scolarité sont peu chers, c'est l'État qui va vous fournir beaucoup de choses ou à des prix extrêmement réduits. Et donc là, on parle de l'assurance de santé, les transports et certaines activités culturelles ont vraiment des prix réduits pour les étudiants. بالظبط كده. زي ما سريعا أغيار قال ان الدراسه في المعيشه في باريس طبعا والسكن اغلى كتير من بقيه المحافظات، ولكن بحسن الحظ فرنسا عندها سيستم متكامل الحقيقه بيدعم الطلاب ايا كان هم منين، ولما اي حد بيروح هناك بيلاقي زي تسهيل للاكسس او ريدكسيون تخفيضات للاكسس لكل حاجه، الترانسبورتيشن حتى السينما. حتى ساعتها تلاقوا ان في حاجه اسمها لما تروحوا تاكلوا مثلا تلاقوا حاجه اسمها هابي اور، الناس اللي بتاكل ميعاد او معاها كارت اتيديون كارت الطالب بتدفع اقل. بس عشان اقول لكم ان كل السكولرشيبس اللي موجوده في فرنسا سواء اللي بيمنحها وزاره الخارجيه، وزاره التعليم الفرنسيه، السفاره الفرنسيه في مصر، او كمان وده اغلبيه الحاجات اللي هتلاقوها الاتابليسمون نفسه او الجامعه نفسها، كل ده متجمع في كاتالوج اسمه كامبوس بورس موجود على الستاند بتاع كامبوس فرانس لو عايزين تيجوا وبس، وتقدروا تاخدوا فكره عنه اوضح. اي سكولرشيب عايزينها وهيبقى في زي فلترز موجوده على الشمال تقدروا يابلاي الفلترز اللي ليها علاقه بالناشوناليتي بتاعتكم، الدبلومه اللي انتوا بتدوروا عليها، هيطلع لكم كل حاجه متاحه. ده سريع.
دلوقتي بقى ندخل في الحته الاهم، هي اللي ليها علاقه بالسي في والموتيفيشن ليتر. سيب اغيال يبتدي. اوكي. فنشوف مع بعض تقريبا 3 اجزاء من ازاي تقدم السي في ولا الموتيفاسيون كويس جدا، وممكن هتنجح في اي حاجه سواء في البورس، المنحه، سكولارشيب، او في لو تقدم على برنامج دراسه، او كمان لو عايز تسافر فرنسا وتقدم على نظام التعليم العالي في فرنسا. وكمان بعدين اكيد زي ما قلنا ممكن تقدم سي في ولا موتيفاسيون على شركات لو لما تدوروا على فرصه عمل. اوكي. فسفرية الموتيفاسيون يعني عندنا أول حاجة ابلكيشن فايل بشكل عام، بس ده تبقى سهل جدا. وبعدين السي في، ازاي تعمل سي في ولا موتيفاسيون، واخر حاجة السي في ولا موتيفاسيون هنشوف، بس هنعملها مع بعض عشان الاثنين لازم يتمشوا مع بعض. اوكي. وهنشوف ازاي. ماشي. اوكي. الابلكيشن فايل وده تبقى علشان المنحه او برنامج دراسه فرنسا. انتوا عارفين في سي في ولا دي موتيفاسيون لازم تقدمها، بس كمان عندنا اكيد كل المرات الباسبور، الترانسكريبت فروم جريد، عندنا شهادات، عندنا كده مثلا 5 6 7 اوراق لازم تقدم على الناس اللي هتقيم ملفات المرشحين. وده اخذ مثلا مثال من بورصه تحتوي، ممكن انتم سمعتوا عنه. بورصه تحتوي برنامج منها من سفاره فرنسا، وكل المثال في البرزنتيشن دي من ناس اللي كان لوغيا تحتوي، يعني خدوا المنحة السنة اللي فاتت. فدول مثال يعني حقيقي من طلاب مصرية اللي خدوا البورصة السنة اللي فاتت. فحاجة أكيد مش بيرفكت، بس هم خدوا البورصة مع الملفات دول. أوكي. فمفيد يعني. سريعا جدا الملف ازاي تقدمها، لازم تبقى واضح، لازم كل الاوراق تبقى يعني بالترتيب. اولا السي في، الموتيفاسيون، الباسبور، الترانسكريبت، كل حاجه واضح، ولما انا او اي حد تتفرج عليه وممكن تلاقي كل المعلومات المفيده في لحظه واحده. يعني مش عايز ادور في 5 يعني اخد وقت وادور على المعلومات دي. اوكي. ده مفيد واساسي، بس خدوا بالكم انا بتفرج على ملفات المرشحين واشوف انه يعني للاسف في ناس كتير بيغسلوا او مش بيغسلوا بيكسروا الملفات، يعني الملفات في اجزاء كتير وما فيش ترتيب وما فيش نظام. فده حاجه مهمة، دي حاجة مهمة جدا. لا هو بس فعلا يعني لازم، بس اهم حاجه الحقيقه، ودي مش بس تنطبق على الابلكيشن او بدايه الابلكيشن فايل، على كل حاجه as much as you can، على قد ما تقدروا لازم تحطوا نفسكم في دماغ الشخص اللي هيقرا. اول جزء اللي هو بيتكلم عليه هو يعني مفيش فورمات على فكره تخسير اللي لازم يتعمل، بس انا واحد زي مثلا يعني فنفترض ان انا واغيال بعت لنا تقديم على سكولرشيب وجالنا اكتر من 300 ابلكيشن. منهم فتحت واحد لقيته حاطط لي من الاول ان هو الصفحه كذا عامل كذا والصفحه كذا عامل كذا. فاين، سهل عليا الدنيا. فده هيسهل، يعني ما تتوقعوش ان كل الناس هيبقى عندها الوقت او التركيز ان هي تجو ثرو ادق التفاصيل. لازم انتوا تقدموا لهم المعلومه، انتوا اللي في ايديكم تهايلايتوا اللي انتوا عايزين تهايلايتوا على مستوى الابلكيشن. لكن انا قصدي تهايلايتوا كمان في السي في والموتيفيشن ليتر. Est-ce qu'il y a quelque chose d'autre à dire sur ça ou on continue avec ces lettres? Le truc,
للاثنين طبعا احنا هنتكلم عن كل واحد على حاجه، بس اهم فكره نبقى دايما يعني نحطها في بالنا واحنا بنعمل ان هو التو دوكيومنتس دول زي ما قلنا بيرفلكت او بيعكسوا شخصيتكم، واهم حاجه بيعكسوا ان انتوا عندكم تفكير في تناسق ما بين اللي انا درسته وما بين اللي انا عايزه ادرسه او السكولرشيب اللي عايزه احصلها عشان ادرس كذا، وما بين اللي انا عايزه اعمله على المستوى المهني بعد. لازم الشخص اللي بيقرا يبقى عارف انت رايح منين لفين. حتى على فكره لو التحقيق ده مش لينير، يعني في ناس بتبقى درست ايكونومكس وعملت انترنشيب ايكونومكس وعايزه تاخد دراسه ايكونومكس وتشتغل في حاجه لها علاقه بايكونومكس، فاين. بس كمان في ناس بيبقى التحقيق بتاعها از كومبليتلي، يعني انا شخصيا مره عدى عليا فايل واحد كان دارس سيونس بو باري يعني علوم سياسيه وبالاخص افير بيبليك الاداره العامه، وكان بيقدم على دراسه في الزراعه. مبدئيا كده صعب قوي ان هو يعمل اللينك، بس هو عمل ايه بقى؟ واخد على فكره درجه كويسه جدا. حط او ظهر الكومبيتنس اللي هو حصل عليها في دراسته في سيونس بيبليك، في سيونس بوليتيك قصدي، ان هو بقى عنده العلم في ازاي يبقى في اداره عامه وكده، ودمج ده مع ان هو عايز الزراعه دي اساسا مجال هو عيلته متخصصه فيه من زمان، وعايز يرجع يستخدم النولج بتاع ده وده ويشتغل في حاجه ليها علاقه بالاداره في مجال الزراعه. Perfect. It's all about how you link it. It's all about ازاي الموضوع يبقى الى حد ما، حتى لو هو على فكره مش، يعني حتى لو هو مش واضح في دماغكم، لازم الشخص اللي قدامكم يبقى حاسس انه واضح. ومش صعبه، يعني هي مش صعبه خالص، بس لازم يبقى في انفلاش واضحه من الاول للاخر، بتبان في السي في وبتبان اكتر كمان في الموتيفيشن لتر. سي في بقى، لو هنتكلم عن السي في فهو خلينا نقول ان في شقين، شق استيتيك اللي هو شكله وده مهم قوي في السي في. اجان لازم الشخص اللي بيدور ما يتعبش في ان هو يلاقي المعلومات. مفيش اسطمبه، ولكن في كومبوننتس لازم تبقى موجوده. مبدئيا الشخص اللي عايز يشوف انت مين ما يتعبش في ان هو يعرف اسمك ايه وعنوانك ايه وموبايلك ايه وايميلك ايه، فده يبقى يوجولي دايما اول حته في البريزنتاسيون. الصوره على فكره از اوبشنال، لا بتضر ولا بتنفع. اللي عايز يحط صوره يحط، اللي مش عايز مش مشكله خالص يوجولي يعني. الجزء الثاني او الثالث الديبندز بقى على احنا بنقدم على ايه. يعني مثلا لو احنا بنقدم على دراسه او منحه للدراسه اوبفيسلي هنحاول ان احنا نهايلايت الجزء اللي له علاقه بالفورماسيون، بنسميها في الفرنساوي فورماسيون، اوكي، بالانجلي اديوكيشن، ونحط زي ما الاكزامبل اللي اريال حاطته لنا ده اتس فيري كلير. يعني انا مش هدور وذن البتاع على حاجه، هو حاطط لي بالكبير ان الماستر اسمه كذا كذا كذا، تحتيها على طول حاطط اسم الجامعه، اوكي انا عرفت كده. تحتيها كاتب من امتى لامتى، هل هو خلص ولا لا، ممكن ما احطوش تحتيها، ممكن احطها جنبها وهكذا. لو الموسيون كانت كويسه ممكن احطها، لو الموسيون بتاعتي مش كويسه مش لازم احطها، محدش هيقول لي او هيراجع ورايا، الا لو انا بقدم على حاجه very selective وانا عايز اظهر ان انا اوكي I have what it takes، انا عندي مستوى ودرجاتي كانت كويسه جدا مثلا. فورماسيون لو انا بقدم على شغل، ودي مره كان حد قالها لنا لما انا كنت بدرس، for every single جول، يعني مثلا انا بقدم على شغل، حتى كمان كانوا بيقولوا لنا يعني ان على كل شغل بتقدموا عليه لازم السي في يختلف. دي شويه مبالغه فيها، ولكن فكره ان انا فعلا كل حاجه ليها اولوياتها is very true. انا لو بقدم على شغل، انا كمعايا مثلا هختار اني احط الحاجات البروفيشنال الاول. لو بقدم على دراسه، الحاجات اللي ليها علاقه بدراسه. لو دراسه محتاجه لغه، وده جزء مهم جدا على فكره، احط اللغات زي ما اريال حاطط في الكومبيتنس او سكيلز، وممكن اساسا كمان تحطوها في خانه لوحدها، لانجويجز او لونج. اوكي، ايه تاني؟ حاجه مهمه برضو ان الاكتيفيتيز مش لازم دايما، يعني الاكسترا كوريكولر اكتيفيتيز ما تتحطش غير لو هي بجد مهمه. يعني مثلا ساعات بيجي ناس سبيشالي اللي بيبقوا لسه في ثالثه ثانوي وكده، اليوم كاتبين في السانتر دانتيغي او في الاكتيفيتيز بحب اقرا وبحب العب موسيقى وبحب اعمل رياضه. frankly speaking دي حاجه مش هتبقى مهمه خالص للشخص اللي بيقرا، يا اما تبقى ليها علاقه. يعني مثلا مره كان جالنا واحده هي بطله في الجمباز وشاركت في الاولمبياد مثلا، obviously لازم تحطها لان ده جزء كبير قوي من كمان سافارس بيرسوناليتي، يعني ده جزء كبير من تكوين شخصيته. ولكن لو حاجات مش ملموسه مش بالضروره نحطها.
غير صح. عايز كل الحاجات مثلا السكيلز سوفت سكيلز حاجات تحطها بالنظام الانجليزي I'm good in leadership stuff like that. بالنظام الفرنسي ده حاجة يعني ما بنستخدمهاش كتير، فلو عايز تحطها ممكن بس لازم تبقى جزء صغير من السي في اصلا. اوكي، وزي ما قلت ده كمان يعني دي كمان السي في اللي خدت بورصة تحتوي السنة اللي فاتت يعني 20 من 250 ملفات، دي مش صعبة جدا بس نشوف واضح كل جزء موجود الخمسة بريزنتاسيون education work experience skills activities، وفي كل الأجزاء يعني عندنا باراجراف بتاع each experience وواضح وما فيش ديزاين كتير، ما فيش ده على وورد مش صعب يعني مش على فوتوشوب ولا لا، فسهل جدا بس لازم تفتكر عليها شويه وتعمل حاجه اللي بتستخدم كل مكان يعني كل سبيس كمان ده حاجه مهمه، كل سبيس مستخدمه هنا، ما فيش هنا ممكن شويه ممكن تحط حاجه هنا بس في الزاويه كده مش مهم. اوكي ف التناسق في الشكل صح. والكرونولوجي دايما الناس بيلخبطوا شويه، تبتدي بالحاجه اللي عملتها لو بلو ريسون. اخر حاجه عملتها اخر حاجه عملتها على اخر شغل عملته، لو انت بتعمل حاجه حاليا هي تبقى اول حاجه وبعدين كده اقدم. اوكي فوالا ممكن نتفرج على موديل تاني بالانجليزي بقى، فحاجه انجليزي اكتر يعني وديزاين اكتر، بس نلاقي دايما كل الاجزاء الموجوده، واحد البرزنتاسيون، اثنين education، ثلاثه work experience، أربعة هم مقسموا مع بعض بس نفس الحاجة هي الكومبيتنس language skills extracurricular activities لا 5 extracurricular activities. اوكي سهلة جدا. في أسئلة على موضوع السي في؟ حاجة بس أزودها ودي كومن للسي في أو للموتيفاسيون، ما ينفعش يبقى فيه أخطاء إملائية. يعني especially في السي في مثلا في ناس ساعات بلاقي ناس كاتبين لي a mixture of French وإنجلش مثلا، لو في intitulé بالانجلي كان بها، ولكن لو هو نفسه ما تعبش نفسه ان هو يدور على الكلمه نفسها بالفرنسيه كامله او بالانجلي كامله، ف this is a bad sign. بالنسبه لي انا مش مهمه، بس انا قصدي لو انا بقدم على حاجه that is very selective وعايز give a very good impression لازم اركز في حاجه زي كده. لو في غلطه املائيه فلتت مننا مش مشكله، بس ما ينفعش يبقى في كذا غلطه ومش في الكلمات اللي هي they're given، يعني في حاجات ما ينفعش نلخبط فيها. فالاورثوغراف كمان او الاخطاء الاملائيه مهمه قوي. في اسئله على الجزء ده؟ اتفضلي. هندي لحضرتك المايك ثانيه واحده. Merci beaucoup pour cette présentation magnifique. Je voudrais savoir, par expérience, on a par exemple de 5 à 10 pages de CV. Donc, comment faut-il réduire le nombre de pages ou bien faut-il présenter toutes les expériences? Merci. Merci لحضرتك. Je commence et tu continues. اوكي ده سؤال مهم فعلا، لان بيبقى شويه عندنا تندنسي ان احنا نعمل سي فيز طويله. يوجولي على فكره يعني ممكن كمان على مستوى الدراسه يقبلوا مثلا بصفحه ونص صفحتين، الا في بعض الاحيان الشغل مش بيقبل غير بصفحه. فدي حاجه مهمه قوي، لازم من دلوقتي ندرب نفسنا على ان احنا نختار المعلومات اللي اهم من غيرها. يعني لازم مثلا انا شخصيا عشان انا اضطريت يعني على فكره كل شويه او مع كل ستاب جديده بتدخلوا فيها في حياتكم هتلاقوا نفسكم بتعيدوا صياغه السي في تاني او تبصوا عليه. انا بعمل كده الصراحه، برجع ابص على السي في بتاعي احس اللي هو يعني ايه اللي انا عامله ده فاقعد اصلح فيه تاني. فكل شويه هتفضلوا تتحسنوا. it's an ongoing exercise. اوكي ولكن definitely زي ما حضرتك قلتي 15 صفحات is out of question. السي في فكره السي في ان هو بيديني فكره كامله عن الشخص اللي قدامي في ورقه واحده.
لان frankly speaking قليل قوي الناس اللي هتاخد الوقت ان هي تبص على 15 صفحات. فلازم انا ان شاء الله مثلا اعمل اكزرسيس كده مع نفسي، اخد ورقه بريون بكتب فيها كل حاجه عن كل حاجه انا عملتها، وبعد كده اسيب الورقه وارجع ابص عليها تاني كده، اخد ديستنس شويه واحط نفسي مكان الشخص اللي انا بقدم عليه، وافتكر هو ايه اهم حاجه عنده. اهم حاجه عنده اللغه، اهم حاجه عنده الاكسبيرينس، اهم حاجه هكذا، وعلى اساسها اختار اهم المعلومات اللي انا عايز ان هي ديفينتلي تبقى موجوده، واركز اني اعمل السي في في صفحه ماكسيمم صفحه ونص. ميرسي. وكمان بس عشان اضيف حاجه، على حسب كمان المنصب اللي تقدم. لو تقدم على منصب في رئاسه الجامعه وانت حضرتك استاذه في الجامعه كده، وبالذات في العالم الاكاديميه، اكيد يعني نلاقي لو تتفرجوا على سي في رئيس الجامعه القاهره مثلا، اكيد هو عنده يعني 10 صفحات من السي في، وكمان كل الببليكيشنز بتاعه لو انت باحثه اكيد. بس احنا بنتكلم على الطالب وتقدم على برنامج دراسه منها والشغل الاول بعد الدراسه على طول، دي صفحه واحده مش محتاج اكثر من كده. ولو عندك publications وريفرنس تحط جمله references upon request. وهنا لو الهادي اللي بيقرأه عايز اشوف كل قائمه الابلكيشنز، قائمه الحاجات واتبعت له. اوكي، ففي فرق اكيد ما بين عالم الاكاديميه وانت استاذه في الجامعه كده، اكيد هتبقى عندك سي في زي كده عشان كل ببليكيشنز الشغل كده. بس الطالب او اليونج بروفيشنالز لا، بصفحه واحده. اوكي، بارك. في اسئله ثانيه على جزء السي في؟ في سؤال؟ لا؟ نظاره لا، مفيش. تكسفوش يعني. طيب الكفر ليتر. اوكي، الجزء الثاني ليتر موتيفاسيون كفر ليتر. اجان ليها بعدين او شقين مهمين. الشق الاستيتيك شكلها زي ما برضو عندنا في الاكزامبل هنا، الجزء اللي في الاول ده في كل المعلومات اللي انا عايزه ما ادورش عليها. في الدات فوق اسم الشخص، ايه هدفها، ممكن تبقى كل ده او ممكن تبقى بس مثلا كانديداتور على بورس او تقديم على المنحه، تقديم على وظيفه كذا، تقديم على دراسه كذا او ماستر 2 في كذا كذا كذا. فورمول دو بوليتس او فورمول دو بوليتس يعني اللي هو like complimentary thing. Yes, a complimentary way of beginning something like formalities. Okay. هو هنا مثلا في الاكزامبل ده مكتوب ان هو حاطط زود جمله à l'attention des membres de la commission de sélection de la bourse Tartawi. ده يعني متوجه اللي ماسكين البورصه كذا، مدام مسيو، لان هو احنا مش عارفين مين. بعد كده ابتدى على طول زي ما انتم شايفين سي بيان اسباسي، باراجراف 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 باراجراف. حاجه ثالثه مهمه، احنا عندنا شويه تندنسي في مصر او عشان احنا بنفكر بالعربي ساعات ان احنا الباراجراف بتاعتنا ما تبقاش متقسمه كفايه. الجمل الطويله قوي مش صح، لازم ندرب نفسنا دايما ان تبقى الجمله بتدل على اللي احنا عايزينه، فيها لينكس، في اكسبرسيون دو ليان ما بين جمله وجمله، ولكن سي با ريدوندون، مش طويله لدرجه ان الشخص يتوه مننا. ده اختلاف ثقافات على فكره. الثقافه العربيه بتميل هي في تطول قوي، بتطول قوي بالظبط كده. الثقافه الفرنسيه مش كده خالص، الثقافه الانجليزيه او الامريكيه والانجليزيه اقل كمان. فلازم نحط ده في بالنا. الكونتنت بقى نفسه زي ما قلنا، لو السي في بيبين ايراد الليني ريفلكسيف ورا البتاع، اللاتر موتيفاسيون اكتر كمان من البدايه خالص. احنا ليه درسنا كذا، وليه احنا عملنا كذا، وليه بنقدم على مثلا منحه لدراسه كذا او بنقدم على دراسه كذا، وده هيوصلنا لفين. لازم تبان اكتر حاجه في اللاتر موتيفاسيون.
ولا فعندنا كمان سبيس مستخدم يعني مش نص الأوراق كله فوق كله تحت سبيس بين اللاينز مش كبيرة مش صغيرة يعني 1 و2 و1.5 مش أكتر من كده مش كده بس الاستاتيك تشوف المارجنز كمان margins يعني realistic not crazy not too small we don't play with the page itself even if like pardon si vous avez beaucoup de choses à écrire عندك حاجات كتير عايز تكتبها وتلاقي نفسك مع 3 صفحات لازم تلغي حاجات وما تلعبش مع المارجنز كده عشان نشوفها ولازم نبقى قدامنا حاجة واضحة وجميلة ومش حاجة صغيرة قوي والمارجنز صغيرة قوي حاجات زي كده اوكي لازم تلغي حاجات لازم تشيل حاجات اوكي وكمان 4 أجزاء الهيدر برزنتيشن اسمك الديت حاجات الاوبجكت تكتب على ايه اليمين حاجات زي كده بسيطه جدا introduction madame monsieur je vous écris pour vous présenter ma candidature à master en France bourse en France حاجه بسيطه وبعدين الكونتنت 2 أو 3 باراجراف ونشوف بعدين ازاي نعمل يعني ايه المعلومات اللي لازم تحط في الباراجراف دي بس تقريبا هي زي ما قلنا في البدايه بس هي تنسق ما بين ما عملت من قبل في الماضي دراستك خبرتك حاجه كده بس في الماضي الحاجات اللي عايز تعملها ازاي الاثنين يعني في تناسق ومنطقي عملت هتعمل في الفيتور بروش يعني على المدى المستقبل القريب المستقبل القريب الدراسه كده وبعدين تبين انه انت وانتي عارفه الحاجات اللي هتعملها لو ماستر مثلا طبعا اوكي جو فو فير سو ماستر علشان في درس دي استاذ ده في الستاج كده لازم نشوف انه انت رحت الويب سايت رحت واتفرج بالتفاصيل كل الحاجات وانت عارف انه تعمل دي هنا وبالذات ودي البروجرام البرنامج كده وبعدين الحاجه الثالثه ازاي ده تندمج في المشروع المهني بتاعك على المدى البعيده اوكي فتعمل يعني في المستقبل بقى عملنا في البدايه الماضي ما عملت ازاي انا يعني كومبيتنت عندي سكيلز كده عشان عملت الدراسه دي عندي الخبره دي بعدين الحاجات اللي هتعملها على المستقبل الصغير وبعدين ازاي دي تندمج في مشروع المهني بتاعك ازاي تكسب حاجات من البرنامج دي ودي هتساعدك في مشروع اي حاجه عايز افتح شركه عايز اشتغل في وزارات دي عايز اكمل في تيز عايز اعمل دكتوراه لازم نشوف كل يعني الخط بتاعك من البدايه للنهايه اوكي ده الفكره لتر دو موتيفاسيون بالظبط وبس اخر حاجه عن لتر موتيفاسيون يوجولي برضو اريال تو مكوريج بس بتهيألي بتبقى اراوند صفحه ونص صفحتين يعني صفحه في ناس بتقول في ناس بتحدد هي عايزه قد ايه في ناس بتحدد ايذر عدد الصفحات او عدد الكلمات لو مش متحدد احنا يعني صفحه ونص صفحه بس احسن يعني في النظام الفرنسي الناس يعني بيفضلوا انه صفحه احسن امريكان فكمان عندنا اسئله على لتر دو موتيفاسيون واضح
بس عايزه الفت نظركم لحاجه قبل ما غيال يكلمنا عن تشوز فرانسا اللي في القاهره. انتم لاي حد حاضر برزنتيشنز او هيحضر برزنتيشنز ما تترددوش خالص ان انتوا يا قبل يا بعد البرزنتيشن تروحوا تتكلموا مع الناس اللي هنا. اغلبهم سون لي ريكروتور يعني دي ريكروترز themselves، هم دول اللي بعد كده بيقيموا الفايلز بتاعتكم لما تقدموا عليها. اغلبهم جايين من القاهره، مش بالضروري يبقى لينا اكسس على الناس دي كتير. بجد بجد ما تترددوش ان انتوا تروحوا تسالوا في كل حاجه عايزين تسالوا فيها. اكتبوا اسئلتكم في ورقه. just be there honestly. اوكي؟ فمش يعني ما تكتفوش بان انتوا بس تحضروا البرزنتيشن عامه وهتبقى موجوده على يوتيوب. انتوا البري فاليو الحقيقيه ان انتوا تروحوا تتكلموا معاهم وجها لوجه. شكرا. وكمان كل البرنامج دي تقريبا ديبارتمون صغير، ما بنتكلمش عن جامعات كبيره وهم بيشوفوا 1000 و1000 ملفات. فتقريبا الريكروتور المدير هم بيعرفوا الطلاب، بيعرفوا مين ومين، وده حاجه ايجابيه جدا الفرنسي. فكده هم عارفين دي جت في الجورني دي فيليا في اسكندريه وكلام. حاجه صغيره يعني بالظبط. يعني بتهيألي أغال قصده ان هو مش بيقتصر بس على احنا نستعلم عن المعلومات، احنا كمان بنظهر نفسنا كبوتنشال كانديديتس. شغل كل ما هو networking is very important حتى when it comes to التقديم على الدراسة. The interpersonal part is extremely important and this is something that you can do now. تقدروا تعملوا ده من خلال تواجدكم قرب الناس دي. فبليز استغلوا الفرصة واعملوا ده، لأن احنا عندنا كطلاب بخلفية زي خلفياتكم فعلا فرصكم في ان انتوا تتقبلوا في الفيليير ديكسيلانس دي كبيرة جدا ان شاء الله. شكرا. ولا واخر حاجه عندنا سالون للتوديون تشوز فرانس، وهي مدني للطلاب كمان بس اكبر من كده عشان نعزم جامعات من فرنسا مباشره. فهنا بس الدبلوم فرنسي في مصر، بس تشوز فرانس كل سنه في اكتوبر تقريبا عندنا 25 جامعه في فرنسا اللي بتيجي في مصر وتقدم البرنامج بتاعهم للطلاب المصريين. وعندنا ده في القاهرة، وعندنا ممكن انتوا عارفين عن الموضوع ده، عندنا أكثر من 1000 طلاب بيجي وبيسأل حاجات على الدراسة في فرنسا. وكمان كل الدبلومات الفرنسية في مصر اللي موجود النهارده هم تبقوا كمان في تشوز فرانس. فلو انتم مهتمين بدراسة فرنسا، تشوز فرانس هي يعني تقريبا المكان الوحيد الرونديفو انكونتورنابل يعني علشان الدراسة في فرنسا. السنة اللي فاتت في ناس كتير من اسكندرية جت، أنا شايفة ناس منهم بس ما شوز ولا بس. ولو يعني لو عايزين معلومات أكثر على تشوز فرانس السنة اللي جاي عندنا الستاند بتاع السيكتور دو كوبيراسيون سيانتيفيك يونيفرسيتير في منتدى الطلاب، يعني اللي تعتبر يعني سفارة فرنسا بمصر. ولو عندكم أي سؤال على تشوز فرانس ممكن تسأل نادين اللي في الستاند بتاع سفارة فرنسا. فوالا. أي أسئلة على كل برزنتاسيون؟ كانت طويلة معلش احنا طولنا عليكم. مفيش أسئلة؟ في سؤال لو كونتكست تقريبا بالنسبة لي ما فيش كونتكست في لتر دو موتيفاسيون. في فكرتين مهمتين لازم يعني تبقى مع بعض. Tu parles français? Ouais, je vais peut-être pas plus simple. En gros, une lettre de motivation, ça doit montrer la cohérence entre ce que tu as fait avant, tes études, ton expérience, tes stages, ce que tu veux faire, le job, le programme d'études, la bourse, et ce que tu veux faire après. Ok.
Donc moi, je commencerai par un premier paragraphe qui dit ce que tu as fait avant. J'ai fait ça, je sors de cette école-là, je suis diplômé, j'ai une spécialité là-dedans, j'ai fait un stage, je suis intéressé par ça, ça, ça et ça, qui montre la cohérence entre qui tu es et ce que tu vas faire. Okay? Et donc là, en gros, le but, c'est de montrer que tu as les compétences nécessaires pour faire ce master, par exemple. Ensuite, un deuxième paragraphe où tu vas rentrer un peu dans les détails, par exemple, disons, si tu fais une candidature à un master. Deuxième paragraphe, tu rentres dans les détails du master lui-même. Tu dis, bon ben voilà, je suis intéressé par ce master parce qu'il y a ce cours-là, et tu dis vraiment le cours. Et par exemple, il y a des partenariats avec telle entreprise, il y a des gens qui ont fait des stages dans ces entreprises-là, les débouchés, c'est cette organisation-là. Et donc, tu dois montrer au recruteur que tu es bien allé te renseigner sur la formation en question. Okay? Deuxième paragraphe. Troisième paragraphe, dernier paragraphe, tu élargis un petit peu le sujet et tu vas te projeter dans le futur, dans ce que tu veux faire toi plus tard. Et non pas quelles compétences tu as maintenant, mais quelles compétences tu vas acquérir à travers ce master. Et en gros, la personne qui te lit doit se dire, ok, non seulement elle a les compétences pour réussir, elle a fait les bonnes études, elle a fait les bons stages. Deuxièmement, elle a bien compris ce qu'on va lui faire faire et elle a la motivation parce qu'elle est allée regarder, etc. Troisièmement, elle va acquérir les bonnes compétences dans ce master pour faire ce qu'elle a envie de faire plus tard. Être professeur, travailler pour le ministère, travailler dans une entreprise, ouvrir sa propre entreprise. Ok ? Pour moi, c'est les trois parties d'une lettre de motivation. Le passé, le présent, son intérêt et le futur. Et on sait bien que vous n'avez pas un projet professionnel à 20 ans, 22 ans. Le projet professionnel, c'est difficile. عندكمش مشروع مهني كده بالتفاصيل اكيد عندكم 22 حتى انا ما عنديش فكره بالتفاصيل عمل ايه في سنه سنتين كده فبس لازم تهول وتجارب وتبتدي ممكن عايز اعمل كده اشتغل في المجال دي لو واسع ومش بالتفاصيل لازم تبين انه يعني انت عندك فكره وتفتكر عليه ولسه تدور ولو ما تعملش كده في المستقبل مش مشكله بس تكتب دي في لتر دو موتيفاسيون عايز اشتغل في الوزاره دي في مجال دي عايز افتح شركات كده اوكي